Našla je nešto. Joj, ne. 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 Šta radiš? Evo, vidi se smiri malo. Vidi se smiša čovjek. Stani, Leo. Stani, Leo. Što kad... Pa ti si došao kod mene po telefon. Pa ti si došao po telefon. Gdje su kuce, Marko? Jesi zvala kuce da se igraju sa tobom? Jesi zvala kuce? Gdje si kuco pošla, pita ga? Gdje si kuco pošla? Gdje si pošla kuca? Gdje si kuco pošla? Gdje kuca? Gdje kuca? Ne smije da ga pustite sa pobegom, da pobegom bi da. A vidi kako se... Da, iz lepije bi da. Gdje se kuće, mali? Gdje se kuće, Mačko? Gdje je mala kuća? Gdje je kuća, mala? Zovi kuću da se igra sa tobom. Vidite što ćemo da pazimo kuću. Dođi kuća da te pazimo, dođi. Vi dođe da nam pojede telefon, Mačko. Hoće da nam pojede telefon. Pa nemoj da nam pojede telefon. Gdje si, Maco? Gdje je Maco? Gdje je Maco, Mačko? Vidi kako Maco. Gdje si, lave? Op! Vidi, juri lišće, Maco. Maco juri lišće, dođi, Maco. Dođi, Maco. Vidi kako juri lišće, Maco. Vidi kako juri lišće. Vidi, Maco juri lišće. Mala blestava maca. Jel? Ti si mala blestava maca. Jesi li? Mala blestava maca.